Saudara-saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata yang tercela hati sedang berkhutbah. Karena menurut tujuan hadis Rasulullah SAW yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bermaksud, barang siapa berkata-kata tercela hati sedang berkhutbah, walaupun memperingatkan sahabat dengan perkataan diam sahaja pun, niscaya sia-sialah pahala sembahyang kami kemarin. Maka dari itu adalah diam dan dengar dengan kemampuan menurut oleh perkataan di dunia dari akhirat insyaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah qail wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqullahi wa qablal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'u rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu terbantah-bantah dengan perselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih kenal pula kesudahan. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kehidupan kita akan senantiasa mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, berkat dan limpahan kecintaan terhadap junjungan kekasihnya Nabi Muhammad SAW. Mimbar pada hari ini akan menyentuh perkenaan tajuk meraihkan kelahiran junjungan mulia. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, zaman kegelapan bagi masyarakat Arab Jahiliyah telah dipenuhi dengan sikap yang sangat keji dan buruk. Pada waktu itu, masyarakat Arab membangun dalam keadaan jahil dan jiwa mereka kosong tanpa panduan hidup. Mereka hidup bebas sambil berjudi, minum arak, menilik nasib, dan melakukan perbuatan-perbuatan keji yang lain. Anak-anak perempuan yang lahir terus ditanam hidup karena takut akan kehinaan dan kemiskinan. Wanita dianggap seperti barang yang tidak ada nilai sama sekali. Pada waktu itu banyak pelaku peperangan saudara dan pembunuhan yang menyebabkan masyarakat Arab sering dipandang hina dan hidup penuh kezaliman. Dalam surah Al-Anbiya ayat 107, Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar gembira tentang bagaimana kegelapan jahiliyah itu berakhir. Firman Allah Subhanahu wa taala bagaimana yang dibacakan pada permulaan khutbah tadi yang bermaksud, dan tidaklah kami memutuskan kamu wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh umat. Cahaya yang menerangi kegelapan itu muncul apabila lahirnya seorang bayi lelaki daripada suku kaum Quraisy yang tinggal di kota Mekah. Sepanjang kandungnya ini membesar dalam rahim, ibunya Aminah tidak pernah merasa sakit dan letih seperti wanita lain yang mengandungkan anak. Ketika menanti fajar terbit pada 12 Rabiul Awal pada tahun gajah,
saat itu lahirnya seorang bayi kecil lelaki ke dunia ini yang diberikan namanya Muhammad. Bayi itu lahir dalam keadaan yang bersih dan tenang wajahnya. Dia keluar dari rahim ibunya dalam keadaan menyerap dengan meletakkan kedua-dua tangannya ke bumi dan mengangkat kepalanya ke langit. Suasana kegelapan yang sekian lama berlaku di semenanjung tanah Arab itu kini bersinar dengan kelahiran istimewa yang dinanti-nantikan. Lahirnya anak kecil itu dalam keadaan yatim tanpa ayah yang sudah meninggal dunia sewaktu dia awal kandungannya lagi. Detik kelahirannya sangat istimewa karena dipenuhi dengan berbagai peristiwa yang menakjubkan. Kisah kelahirannya juga pernah diberitakan dalam kitab-kitab para nabi yang terdahulu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah As-Saff ayat 6 yang bermaksud, dan ingatlah juga peristiwa ketika Isa bin Maryam berkata, "Wahai Bani Israel, sesungguhnya aku utusan Allah kepadamu yang membenarkan kitab yang turun sebelumku, yaitu Taurat, dan memberi kabar gembira tentang kedatangan seorang Rasul yang akan datang selepasku yang bernama Ahmad. Namun ketika Rasul itu datang kepada mereka dengan membawa bukti-bukti yang nyata, mereka berkata, ini ialah sihir yang nyata." Menurut kitab Sirah Ibnu Hisham, pada malam kelahiran tersebut, seorang sahabat Rasulullah SAW, yaitu Sayyidina Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu, pernah menceritakan, "Demi Allah, ketika aku berumur antara 7 atau 8 tahun, aku masih mengingati apa yang aku dengar, yaitu aku mendengar seorang alim beragama Yahudi melaungkan suaranya di suatu tempat yang tinggi di Madinah. Wahai semua Yahudi, lalu berhimpunlah mereka. Mereka berkata, apakah semua ini? Lalu orang alim Yahudi itu menjawab, telah muncul semalam bintang Ahmad yang menunjukkan bahwa dia telah dilahirkan." Masyarakat muslimin rahimahullah, cahaya itu dengan pantas menyinari seluruh dunia dan memberi kabar gembira kepada makhluk seluruh alam. Kelahiran itu tidak hanya menjadi berita gembira kepada manusia, akan tetapi menjadi berita yang menyedihkan kepada iblis yang memusuhi manusia. Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan dalam kitab sirahnya, sesungguhnya iblis yang dilaknat itu meratap sebanyak 4 kali ratapan, yaitu ketika dia dilaknat ketika peristiwa sujud kepada Nabi Adam, ketika diturunkan dari surga, ketika dilahirkan Nabi SAW, dan ketika turunnya surat Al-Fatihah. Pada malam kelahiran itu juga berbagai catatan sejarah yang sempat ditulis di seluruh dunia. Pada malam itu berlaku satu gempa yang menggegarkan kota Quraisy. Getaran yang kuat telah menyebabkan sebagian daripada tiang istana Maharaja Quraisy runtuh. Begitu juga dengan api yang disembah oleh orang-orang Majusi di rumah ibadat mereka di kota Quraisy yang tiba-tiba terpadam. Api dari sembahan orang-orang Majusi itu telah menyala hampir 1000 tahun dan dikatakan tidak pernah padam. Namun pada malam kelahiran Rasulullah SAW, ianya tiba-tiba terpadam walaupun keadaan kawasan tersebut panas. Begitu agung dan hebatnya kejadian yang telah disusun oleh Allah Subhanahu wa taala di sebalik peristiwa kelahiran Rasulullah SAW. Ia adalah merupakan sebuah peristiwa yang terlalu istimewa di hati orang-orang yang beriman dan yang menyintainya. Kedatangannya itu telah mengenalkan kita kepada Allah, Tuhan yang menciptakan kita dan Tuhan yang menguasai kehidupan seluruh makhluk. Maka sambutan mengenang peristiwa kelahiran Nabi Muhammad SAW adalah merupakan satu perkara yang harus disyarat. Bahkan ia yang amat digalakkan karena mengandungi perkara-perkara yang dapat menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang umat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, justru sebagai pengajian itulah kita pada hari ini mimbar ini mengajak seluruh jemaah sekalian agar kita menjadikan bulan Ramadan awal yang kita lalui
ini sebagai bulan untuk menambahkan lagi kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sambutan Maulid Rasul yang diadakan pada bulan ini adalah bertujuan untuk melahirkan rasa kegembiraan dan kesyukuran di atas nikmat Allah dan mengutuskan seorang Rasul yang telah menunjukkan kepada manusia jalan yang benar dan lurus. Begitu juga sambutan Maulid Rasul ini lazimnya diisi dengan amal sholawat memuji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendengar sirah kehidupan baginda dalam menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Yunus ayat 28, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, kedatangan Al-Quran ini adalah semata-mata dengan limpah kurnia Allah dan kasih sayangnya. Maka dengan isi kandungan Al-Quran itulah hendaknya mereka bersukacita, bukan dengan yang lainnya, karena ia lebih baik daripada apa-apa yang diinginkan oleh mereka daripada segala benda dan perkara yang tidak benar. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya rabbal mustaghfirin wa ya najdat da'in. يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المخلصين عنهم بنظر وهدى من القبائل. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر واتقوا عما نهاكم عنه وزجر. Wahai Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat juga adalah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksa api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikat yang berselawat yang memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhu.
Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhuma, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadidah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhuma. Kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, artinya kepada Abdul Hadis Syar'i, Sultan Ibrahim bin Al-Mahmud, Sultan Iskandar, Sultan yang diperkuat bagi negeri dan jajah Johor Darul Tadi. Kepada Raja Zahir Sofyan binti Al-Mahmud Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail bin Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor dan Cikuan Besar Faridah binti Mustamam, Paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat di raja dan raja aslinya. Allahumma a'inna al-Islam wal muslimin wa adulana wal mutani'in sayyadi wal musyrikin wa kulla man wa'an bihi. Allahumma qannuhum al-muslimin wa inna 'ala al-madinin wa atimul al-majunin wa ja'al hadal amin wa inna wahiyya wa sayyira bilad al-muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma a'inna wa dhurriyyatina wa uslana wa qur'an al-jannah wa abrar ya 'aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما